Чулхула облаҫӗнче паян 50 000 чӑваш пурӑнать. Регион пирӗнпе кӳршӗллӗ пулин те чӑваш артисчӗсем час-часах пулмаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та кашни концерта, спектакле хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна ентешсем ярса панӑ видео та ҫирӗплетет. Типшӗм Сашук, Ирина Музыкантова, Николай Пыркин пултарулӑхӗ чулхуласене пӗрремӗш тӗлпулурах килӗшнӗ. Хальхинче концерта чӑваш артисчӗсем хӑйсен чи интереслӗ номерсене илсе килнӗ. Аякри йӑхташӑмӑрсем уйрӑмах халӑх юррисене кӗтеҫҫӗ. Уява йӗркелекенсем ҫакна та шута илнӗ. Куракансем Чулхуларан ҫеҫ мар, ытти районсенчен те килнӗ. Типшӗм Сашукӑн пурнӑҫ ҫинчен хывнӑ хайлавӗсем чӗрене пырса тивнине палӑртаҫҫӗ чулхуласем. Хавас юрӑсем янӑраса кайсан вара халӑх ташша тухмасӑр чӑтайман. Чӑвашӑн пӗр уявӗ те хут купӑссӑр иртмест. Хальхинче те ҫак йӑларан иртмерӗҫ. Халӗ чулхуласем чӑваш спектакльне курас ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Февраль уйӑхӗнче кунта чӑваш драма театрӗ килмелле.